Nagimata nga kita ni aga puya guys, tao ning gamgam na ini sa bintana kung pagkarinibok, sigyang siyap, bayang yapupukawan talaga kita. Iyan o, pagkarinibokaan. Kaya maski gusto ko pa ko na magkatulog pero iyan na, nagimata na kita. Tapos kung pagluwas ko ng kwarto, mababa ko tan ako, ikaw man ako nailing nagamgam na naman uya. Pero may awag kaan, kuminsan ka din ako dakoy kaan. Nakalawag uya, maski ganing screen. Taday naman sana ako nangatulog, taong kung riribok. Sabi ko mayat pa magano na sana, magdalhog na sana sa banwa tapos manaod kita. So niyang panahon taon niyang guys, magayon, bakong ayaw kasi mga nakaagi na madulom, ngunyan ung gayon, kaya mababa kita. Siyempre taga na, manaudan na kita. Hi guys, so ngunyan guys, mababa na naman kita, magpunta kita sa Virac Public Market. Gusto na kita iba kaya? Mapaiba na naman ako ha. Bara. Sumus na guys, ibahan nyo ako otro sa baba. Pero di pa ikatuon pagka ininit na naman. Luto na naman si Pugo. Pero maranamos na. Naudto na. Huni na naman kita guys, madayhog na naman kita sa baba, sa Banwa, sa downtown. Mapunta mo na kita sa Saud. Mangilingan kita duman yung pwedeng bakalong ta na pwede tang tutuon. Tapos pagkatapos na magpunta duman magabulo video naman kita. Day ko permi kong iagyan ng Saud pero day ko pa na videoan. Day ko pa na iiba sa vlog. Tapos pa yan guys, kung bago ka pa sa nawi sa channel ko, naks. Bad man nga pwede ka mag-subscribe sa YouTube channel ko, buda sa Facebook page ko. Tako minsan ga-cross post ako sa mga groups ta sa TBK, taga-Vera kami, taga-Katanduanes kami, buda Katandungan nun worldwide. Pag manungod sa nauya sa isla, ang biga-vlog ko. Pero, pag bago manungod sa isla, di ako ga-cross post uya ta. Siyempre, taman ito, pagkayang taman ito sa group. Kaya, kung gusto nyo pang makahiling ng mga iba kong vlogs o kaya mga videos, ako minsan paano gayo-to man ako kaya yan via vlog ko man DIY buda yung travel tapos kung ano-ano pang biyagibo ko daily vlog yan. Kaya kung gusto nyong mahiling pa man sa maiba kong vlogs, punta sa nakamo sa sakuyang Facebook page, tas follow nyo naman sa nako. Tapos iyo man sa sakuyang YouTube channel, i-subscribe nyo naman sa takaipuan ko pa ning kanta ko na subscriber tayo maabutas sa tuyang 1K subscribers. Kaya subscribe na guys. Huyan na link na kaibaan sa pinost ko. Iyan, click nyo ang tamada direct kamukaan sa sakuyang YouTube channel. Tapos subscribe na sana guys. So yan na kita. Uy, ito yung kamot ko. Yan na kita guys, mababa na kita. Kaginato yung kamot ko. Damos! Hindi na guys, nakababa na kita. Kaya ako na kita papuntang Saud. Kaso ko sa bago pa yan, kaya kapag gato yung kamoy mo. Pag rin bawa naripta ng kamoy mo kuning awat. Tapos day na nakataga iyan. Gagaya to yan. Dishydrosis. So yun pala, uyan na kita sa Saud. Uni ang fruit section ta. Fruit section kang Saud ta. Siyempre, sa mga taga-uya isi naman ini. Pero sa mga taga-Vera ko, taga-isla na wala uya, day paninda easy. Lalo na dati bago mag-pandemic buda, during pandemic bako pa ini aw ka ini kumbaga wala ilak pa kururi at kung sain igwaning mga gatinda. Tapos ngunyan na ayos na utro ini uyan igwan na sindaning mga pwesto talaga. So uya prutasan gulaya tas ningani lang kuyan itong asa gilid na ini. Tapos uyan ang silaan ta. Yan. Ang kinaibahan, so kang inot baga guys, ang silaan taas sa itaas. Ngunyan, sa baba na siya. Kaibahan na kayo ng mga gulayan buda prutasan. Tapos ngunyan, masakat kita, so dating silaan buda karnihan. Ngunyan na uyan naman, so mga gatinda ng mga ibos, ng mga binanban, barisungsung, uyan na, mga pamahawan. Ayan. Tapos sunipa na itaas na ini, bagsakan dahil ng mga gulay. Kaya so mga hari sa baba na gulay, hari na uyan. So mga gulay pa yan sa baba, hari uya. Pero sabi bagsakan da, pero di man sa nang nahiling ko. So siguro depende man sa sa aidawan. So ni ang pwesto ng mga bagsakan da. So syempre, bagsakan ini. So gustong sabihin, mas barato uya sa itaas. Hindi ko man sigurado. Siguro pa man syempre ng mga gano, yagatinda mga prutas, mga mais sa uka. Basta uya sa itaas, yun yung bagsakan. Yan. Tapos duman pa yan sa puyo ka ito, yan ang puyo naan.
sa kaibong igya naman sumagatinda ng mga maski ano-ano maging chichiriya sa baba dati. So sa baba dati ng mga awg kay ito tigsakat na uya. So huni ang sitwasyon kang sa tuyang itaas sa saod ni dating karnihan ini. Tas ngunyan mababa pen kita uya. Tailingon ta ang sa tuyang karnihan. Yan. Uya pen sa gilid kaining karnihan na ini yan. Suma tindahan pa. Tapos huni ang sa tuyang karnihan. Yan. 230 to 240 ang kilo ni ano taning makarning yan. So, yan. Tapos mapunta ako utro sa ano sa ibong sa silaan. Taday ko pa na ano nakuha ni awg ini. Taday na panogod duyok sa ano diyan sa laog na day na ako nakisusuan. Syempre isip ko man ga ala pura ang mga tao. Kaya yun nasa na ako sa itaas sa mga daying mataw masyado dumanaw ga video. Tamunan ka igwa na sa nang magsikad sa kuya diyan sa rikod tapos mo down pa kita. Eman pa kita ga pura ngayak tapos video ka ngayon dyan, aring-aring ka dyan, hari dyan. Kaya, uwil sa nakita sa daing tao. Buda nasupog man pa no ako magpay video. Tapos kada ko ng tao nagaya pura. Kaya, yan. Kung maririsan nyo, diary at sa pagkuha ko. Kamu na sana mag-adjust naman. Tapos ganyan tayo yung nakita sa baba guys. Yan, puro na mga chichiriya. Tapos uya kayo niya. Sa palaog na ini dati, kuya sumagatin na ning asin dati. Tapos pag naglaog ka dyan, madulong. Tapos ngunyan, iba naman. Pag naglaog ka, mariwanag, taigwa na ning space uyaw. Igwa man ning magatilin daw ya dati, pero hinayari na tigbay, tas na duman sa itaas. Sumayog pa kita uya, mahiling tapa, igwa pa ning mga kadakot pa uya ning mga pwesto-pwesto. Ayan. Tapos yan, uya man ang mga kaunan ning mga luto na napagkaon, uyaw. Sa tao na yun eh. Tapos gusto ko pa yan mag-shout out sa mga tawong gapay healing sa Tuya, gapay suporta sa Tuya. Emigen, Celso Manlangit ning Metrogate Dasma, Beatrice Kasapaw ning Mabini Batangas, sa mga IKSA alumni, tapos Bruno Larone ning San Pablo Verac. So ngunyan mabaitas kita sa kaibong na tinampo ta mapunta kita sa Batalay Bake Shop, mabakay kitang tinapay. Mabakay kita ning tinapay sa Batalay, tama sila mga tinapay tuman. Iyan na Batalaya, baka naman. Ang gawin promotion ko sa imo. So ni Peno, hari kita sa Batalay Bake Shop, tapos ini sa gilid niya, sa atubangan niya, tapos mabilta daw to kita sa ud. Ayan, gilid ng Citizen. Tapos huni ang sa tuyang Verac Public Market. Ayan, mabilta da kita dyan. Today pa kita tapos, budaduman kita nakapark sa kaibong. So ipahiling ta mo na siya. Yan. Kasi yan, mga paradaning tricycle. Di ko sa naisip kong saan pa po yung taan. Tadi man kita syempre sakay dyan. Tapos yun yan sa tuyang Lucky Hotel. Ayan isa na sa Saud. Tapos muna huni na sa tuyang mga katricyclean. Hanggang dumaan sa sa pulo. As mayog utro kita uya sa tuyang Saud. Tapos yan, pinahiling ko man so papuntang BTC, yan. Kaya kung mahiling nyo guys, naway din na sa tuyang agihan, uni nagmayang na, igwa ng parkan, ng mga sakyan. Kumbaga nagdakula o nagmayang na sa tuyang agihan, pati sa tulay, pero susapa nagsaday. Tapos ni pakadawat pa ni mga tinda-tindahan, uya, tapos ni pa yan sa parkingan. Tapos uyan na naman kita sa bandang silaan. Di ako gapay video ning ning awat case na nasupog man ako. Tapos iba paano pag ning video, pag nakuha ning video, sa iba nasupog, gasuyo kung sa iba man sa riban. Nasupog man ako na maging na-invade man sa indang privacy. Bisaya ribad ang maiso. So uni ang silaan, ilang beses ko natigtang. Ako yun Tapos uniman, mga manukan, syempre kung aduman ang manukan, kung sa'yo ang manukan aduman man sa mga sugok niya. Tapos yan, Balawan, Maripatihan, tapos yung Balawan huniman sa mga nyugan. Pwedeng nyug sana, pwedeng nyug na nakapuga na. Kasi gapaw yan yung tinapahan. Magkaibungan so lang po yan, tinapahan. Tapos huniman sa likod na ning saon. Yan. Ay, nga, gapa ning pwesto man syempre dyan. Tapos, mabiltad na kita, maparibod na kita. Ayan. Tapos ni Pensi man na yun, naka-itom shoutout sa inyo. Kaya dinukrit kita ka, nahiling niya da mga vlogs ta, kaya mabalos man manoy. Di ko garing na ko aso pa kaya niya na i-shoutout ako tanan ng Parinas. So nina guys, maparibod na kita. So yan asa gilid na ako ning
Lucky Supermarket kanto. Tas yun na. Dati kada ko ning mga gatinda pa dyan, pero hinayari na iguan na ning mga tricycle nagaparada. Uyan na kita sa iguang hanging bridge dati. Ginibo ng Saday Mutulay papuntang Central. Tapos ni Gugun River, tapos pag nagdidiretso ka pa duman, pag nagpaanod ka, dagat na. Uni susapa nita, sayog na makuman siyang day man siyang mga basura o garing green. Tapos kung haputon nyo, kung mabata, mahalo siya, very light. So ayan, maparibod na kita guys. Kung pagkaininit na grabe umulanit sa panit. Kaya, so mapura na kita tanganing makatakas na kita sa aning out na ini. Maging patrial na naman si Taning. So yun nakita guys, sa kainis ni maging patrial ning naman sa get no. Ay ka na doon sa inyo. Maparibod na kita. Ay, grabe. Na. So ni na kita larga na naman kita paparibod. So ya kita magi sa VTC, tapos diretso kita ning San Roque, tapos moonwalk. Tatagagi na kita uya sa Gugun, sa maiba naman. Uya naman kita sa VTC magi. Mayog kita uya, tapos maluwas kita duman sa igwang Nazareno, San Roque. Ayun. Tapos paribod na kita. Ayan. So mga awat ng day na kaparibod dyan, igwa na kita ning VTC. Okay ni? Man ini ang sa mga mall tauya. Igwa pa man ibang mall, pero iyon ning so maging sabiyon ta na mas doda ko yata sa likod ka ini igwa pa ni mga pwesto tas yan ganing stage na dako ya. Tapos yan Metro Walk, tas igwa ning mga paradahan uya. So siguro pag naayos na itong vlog ko man sa PITBC, so Provincial Integrated Terminal Transport, man bad bayalang gado ko na naman, mawawaya na itong mga mga parada duman. Tapos mamayang naan masyado. So yun nakita San Roque pa yan sa igwang division, tapos makikita ko yan sa moonwalk, tapos paribod na kita. So yun man sa ito guys. Utro pa yan, so mga di po nakasubscribe sa kuya, punta man ka mo sa YouTube ko, tapos i-subscribe nyo naman sana. Tanganing magdakoy na subscribers ta. Tapos ni Pano uniso RDC Mart. Yan, maging mall man na sa day. Yan. Tapos pa medyo nagababa naman sugas ta. Naasa 81 naman sa naubang mahigit. Salamat sa Diyos. At least naghababa man. Sige na sa nanghayang ko baga. Tapos ni Pano ko pang video ko ning cellphone holder ko. Gatingalog na ako. Nangayo naman, bait man papahingayoan ta naman, paparibod na kita. So yun na kita Sigwang Airport, tapos date na date na sikad na sana sa hayong na kita. So yun na kita guys. So iyo pa nito, salamat pen sa taga-Bira kami, taga-Katanduan kami buda Katandungan ng road. Don't forget to like, share, and subscribe guys. Mabalos utro. So yun naman sana, mabalos utro sa pagaling. Hanggang sa masunod tang vlog. Bye.